vastaid isegi ei ole enam koomiline. Konferentsieid mõmise, nii au ja hea meel, et jälle tulla saite. See naha kreeg, väga pein ma räägin eile, teid ei olnud kas ehk haigeks jäite. Tennise sokkidega, räigete pakkidega, rajooni pornolehe mees on viimaks sisse saan. Kui lugeja kirjadele aastaid on aneerides, küll tekibki siis foobia, et olen tegija. Lai lai on maailm lai, kuid ringides ta koosnud. Kui hoovord peale sai, siis jookse ainult jookse. Kui välja pääseda, ei suuda nõia ringist, siis aimugi ei saa, sest elu imekingis saa. Plekid keegi pead või hoopis loodus lekid rämekild uus toode mekid ja minema taas peab stamm kooslus lehvib sinna kus on fotosil noor armukeid igale ööl sängis hallid hengel punga lõtva liha kuis oleks need raudpoldile vaid õiged oiged, milles karjuks ainult iha lillast energiajoogist, oraalsest kabjahoobist hea materiaalne välja vaade otse merelahele 56 see leebeleo, ei järjest üle ühe peo hea süda nõrko, et ei kokaga jääks talle vahele lai lai on maailm lai, kuid ringides ta koosneb kui hoovord peale said, siis jookse ainult jookse kui välja pääseda, ei suuda nõia ringist siis haimugi ei saa, sest elu imekingis saa jookse ainult jookse, kui välja pääseda, ei suuda nõia ringist, siis aimugi ei saa, sest elu imekingist. Lai lai on maailm lai, kuid ringides ta koosneb, kui hoovord peale said, siis jookse ainult jookse, kui välja pääseda, ei suuda nõia ringist, siis aimugi ei saa, sest elu imekingist saa.